Ni makona nje ablanda ikwambi. Asoni makona anthu akublanda ikwambi. Swandi not anthu achikoni kwambiri. Anthu aulemu ndi kuti silo kwambiri mpitira zimenezi. Ndiyoye. Ndikuziwa kuti muli mavuto ambiri. Kanyanja ni kuiziwa ndi usiku. Kuti ite mavuto ate komansonga zikhanza zithe ine ndili chisoni kwambiri komanso ndiliopya kwacha zimene zikuchitika muno Malawi anthu akumangidwa popanda chifukwa. Moko mwamina akumangidwa ndi apemphe bambo Chakwera abusa Chakwera boma lanu lisenkhanza mukuzuza Malawi kuzuza Malawi kuliba DDP mulimbane ninjawa apena umpawi osati kwimanja mpaya konzo yosa kwambiri kupita kutali kwambiri then mangoni niponeni ine ndio sanga kwambiri kuona nkhope la chikondi chonchi kuti pa 16 September 2025 ukatekeso boma anthu amene wakuvutika pano pali wanda amapanga mabizinesi ozanata otesa kwa Chakwera ngakhale chakudya thumba lachimanga pano ndi 70,000 kwacha pamene anatinamiza kuti anthu azidya katatu amene akuti Chakwera achoke. amba kuyenda kuchokera kwache Musa muzita Blantyre kenako anayimanso malo ena panopa ali pa Luwanda kumachinjiri muzita Blantyre kumene akufuna ayankhule ndikupasireni kwa mtsogoleri amene sopano afuna kuyankhula kwa anthu amene asonkhana kuno kumachinjiri.
Rwanda! Kasha! Marinose! Mwebani! Nikufaza bwino watawaja 2025. Kuma 2025 ndi chaka chofunika kwambiri. Mukuziwa chifukwa chani? Chifukwa tukopita kuboma. Ndiye ine ndosangala kwambiri ngaba kulindikwa kundicheze lukumu ya pa 2019 nabwera pano mukumbukire mulandira mwachikondi kwambiri ndikutizima kwambiri ndipo ndikuti ikoni ubene mupitirize mpaka pa September 16. Mwakonzeka? Mulirede? Onse mwalembesa? Pamene mlembese mwezi wa mawa twaka Salamu Mutu aliyense alembese kuti nonse muzavote kuti boma ilankhanze DPP oye kuipa kiwiri chifukwa ine ndimakona ino abayanga ine ndimakonda ziko choncho ine ndimakonda kupulumutsa ziko lino. DPP oye ziko lino lili pa moto opsa. DPP oye lili pa chipinjo chopsa kwambiri. DPP oye ndiye ine ndakonzeka ngati mumakonzeka tiyende limodzi kufika ku Kenani. DPP oye tiyende limodzi. DPP oye tiyende limodzi kupita mai. DPP oye choncho ndiyosanga kwambiri ine ngofuna kuti lero ndicheze ndi anthu onse aku Blantyre maka kumpoto kwa Blantyre. Ndikadzabweranso kuno ku Blantyre ndizayenda kumwera kwa Blantyre kuti Blantyre yonse ndiyende ndilipo. Ine ndimakonda nzika Blantyre kwambiri. So ndimakonda anthu aku Blantyre kwambiri. Twandino anthu achikondi kwambiri. Anthu aulemu ndikuti zikomo kwambiri mpitire zimenezo. DPP oye ndikudziwa kuti muli mavuto ambiri. Kanyanja ndikudziwa, kukwera zinthu ndikudziwa, koma ndisimikize kuti tikabwera kuyamba September 17 ine ndigwira ntchito usana ndi usiku. Usana ndi usiku kuti ite mavuto athe komanso nkhanza zithe. DPP oye
ine ndili chisoni kwambiri komanso ndili wokwiya chifukwa zimene zikuchitika muno Malawi. DPP oye! Anthu akumangidwa popanda chifukwa. DPP oye! Munthu mokhosa kumangidwa akumangidwa. Ndi apemphe bambo Chakwera abusa. DPP oye! Abusa Chakwera, boma lanu lisenkhanza. DPP oye! Mukuzunza Malawi, musekutunza Malawi, musekulimba ndi DPP, mulimbane ndi njala kapena umphawi osati kuimba ndi anthu ayayo. Choncho ndiye osanga kwambiri tikupita kutali kwambiri lero then ndimangoni ndikuoneni ine ndi osangala kwambiri kuona nkhope za chikondi chonchi ndikuleso kwambiri. DPP oye! Kampeni kamba tizabweranso kuno. DPP oye! Choncho ziko kwambiri ambuya udasa inonse zikomo. Mtsogoleri wa chipani cha DPP amene wandapita Mutharika kumaliza kuyankhula kwa anthu amene anasonkhana pamalo a Luwanda kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre pa ulendo wawo woyimayima akuyendera malo osiyanasiyana. Ndiye ife tidakali nawo limodzi kuti akafike malo ena pano malinga ndi programu ndithu akuyenera kukafika pa Maketa kenako alowerenso chakundilande. Ulendo udakali koma mawu ndomwe aja olimbikitsa kuti akalembese kuti azavote komanso iwo ndokonzeka kusintha umoyo wa Malawi ponena kuti akuti Amalawi akuvutika. Choncho malo monse mmene mtsogoleri ameneyi akuyima mukuoneka kuti mukusonkhana kuyimbira anthu amene akuoneka kuti afuna kupereka support kapenanso anafuna kumuona mtsogoleri ameneyi. Ndiye ife tidakali ulendo umenewu popeza sikuli ndilalitali. Zina langa ndi Isaac Salim.